Di sini ada beberapa tanaman yang ada di lingkungan sekitar rumah saya. Yang pertama yaitu ada bawang dayak. Yang kedua ada temulawak. Ini tanamannya tidak terlalu subur karena di daerah saya tanahnya tidak terlalu subur. Yang ketiga ada kencur. Tidak terurus karena kesibukan saya. Ada juga tanaman kunyit, ada juga tanaman gacor bebek dan alang-alang. Nah, yang saya gunakan yaitu di sini ada tanaman kunyit putih. Tanaman kunyit putih ini berdasarkan informasi dari teman saya adalah raja obat katanya. Oleh karena itu saya mencoba untuk penyakit saya waktu itu 2 tahun yang lalu. Jadi kunyit putih ini yang terdiri dari beberapa akar ataupun dari beberapa rimpang. Rimpang yang pertama adalah seperti ini, seperti kunyit biasa, hanya warnanya agak kuning, agak putih, agak kuning. Jadi ini biasa digunakan untuk jamu ataupun untuk bedak. Dan yang saya gunakan untuk kesembuhan saya yaitu menggunakan akarnya yang bergantungan. Mungkin di sini ada. Di sini ada akarnya yang bergantungan seperti ini. Nih. Seperti ini. Jadi akar ubinya yang bergantungan ini kita ambil. Untuk pertama kita makan kalau kita sedang sakit, yaitu kita ambil 3 ubi. Mungkin kurang karena pada saat ini sedang musim hujan, biasanya ubi ini belum tumbuh, biasanya dia begitu banyak pada musim kemarau. Jadi kita ambil 3 ubi yang bergantungan ini dan kemudian kita cuci yang bersih. Kita cuci sampai bersih. Nanti sampai bersih kita cuci. Dan setelah kita cuci sampai bersih begini. Jadi untuk hari pertama kita makan 3, hari kedua kita makan 5, hari ketiga kita makan 7, hari keempat kita makan 9 biji, 9 ubi ini. Kalau misalnya kita bisa usahakan. Jadi kita makan mentah seperti ini, kita untal seperti orang Dayak bilang, kita untal mentah-mentah seperti ini. Jadi 4 hari kita makan begitu banyak, 3, 5, 7 dan 9. Dan setelah itu bisa kita rutin memakannya 1 ataupun 2 ataupun 3 tergantung kemauan kita. Jadi kita makan sampai sembuh. Jadi saya dulu makan sampai sembuh, kira-kira mungkin sekitar 2 bulan saya menguntal makanan ini, menguntal ubi ini. Akhirnya penyakit batuk saya sembuh sampai sekarang. Jadi mungkin itu pengalaman yang bisa saya bagikan. Semoga bermanfaat untuk kita semua dan bisa digunakan untuk obat-obatan kita sehari-hari. Dan jangan lupa subscribe ya YouTube saya, channel YouTube saya. Terima kasih dan semoga berguna untuk kita sekalian. Bye bye. Bye.